El saludo festejado la señora Angélica y su galán. ¿Cómo dice? Se llama Hablas. Hasta para la vida y Fátima. ¿Dónde están mis chamacas? Las bailarinas. ¿Y cómo dice el tema? Oigan, guitarras, música. ¡Ahí va! Estamos trabajando con el 30%. La capacidad auditiva. ¿Cómo suena? Somos amigos de Chico. Como aquellos días en que yo vivía junto a mi bolillo, la madre mía, como aquel entonces, tan solo era niño, y en esa pobreza, que feliz yo era abierto, Ahí están mis chamacas. como ayer para ser La Fátima, ahí está la Anita, mi chillona, la Ivana. ¡Hablas! ¿Cómo suena? Faltaron mujeres. A ver, suave.